Jah know. Man feel fi bun a big head wid a Magnum yah too, yuh know. Like man haffi go stop at di ATM fi draw money fi buy a 50 bag too. Hey boy, Leroy, come outta di machine and put yuh hands up inna di air. A who unu, dawg? A weh unu come from? Hey boy, yuh know yuh under arrest. A from Mobay man a trail yuh, yuh know, boy. Trail man? Unu mussi a batty man. Think mi nuh know a bwoy name mi send unu fi try intimidate man. A yuh watch how yuh a talk to di police, yuh know. Hey squad, kick him off a him foot and throw him inna di van back. Watch out! A wah unu a do? Yo, watch out! Yo, no man, broke mi head dat. Yo, weh dawg? Bumboclaat, that's one a move, dawg. We begin with news that popular dancehall entertainer Tommy Lee Sparta is now in police custody. Turn up inna mi when yuh feel like. Mi ready fi peel skin like banana, na, na. If a bwoy diss, mi ready fi fill di mid like Oreo, Oreo. Bwoy woulda never know yuh. Him get shot inna him blow yuh. Him woulda a chat up, a chat up until him see di blow yuh. It connected so fast, don't ramp with Asco.